Dia geledek baru kebuka kalau ada geledek. Sini, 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 sini. Oke. Oke. Sekali lagi tepuk tangan yang semangat dong. Bagus, bagus. Luar biasa. Aduh, gak nempel tuh itemnya. Bagus, bagus banget tadi mainnya. Keren pokoknya semuanya, malah yang oke banget gitu ya. Bukan keren, gua gak kebagian. Pas lagi nganga. Kalau tahu ada apa aja? Halilintar, Arung Jeram, di dalam semua itu. Bagus. Tapi keren, oke. Oke. Ya, Dia mau ngomong bahasa satu. Silakan. Mau ngomong apa sesuatu? Ya. Cheers, mari Em. Ah. Gusti! Gusti! Ini gimana bisa ditemukannya nih? Sebentar. Ya. Ini mah cakep, ini mah lumayan. Kenapa nemu yang begini coba? Jadi begini, Mbak. Ah, Bagi begini, aku pernah berbarengan. Heeh. Yang kan di dunia ada satu pasangan, Heeh. yang cakep yang jelek. Heeh. Nemu kresek. Kresek. Hidup. Oh. Aku bawa ke rumah. Oh. Pakai air panas. Iya. Dia nongol. Iya. Tapi kita mau dengerin dulu komentar dari para komentator ya. Iya, iya. Saya lihat sih tadi para komentator tuh ketawa sampai kram, sampai Ah. nganga nggak bisa balik lagi. Ya. Kita tanya yang pertama, bagaimana menurut Anda Septian Dwi Cahyo? Ini dia kayaknya dengan gerakan ini nampilin. Aha. Ini ngomong kagak banyak gaya nih orangnya kayaknya nih. Ah. Kamu bagus. Saya artikan. Bagus. Saya artikan. Artikan. Kamu bagus, giginya begini katanya. Terus kamu Oh. bikin saya deg-degan. Deg-degan. Terus. Kerja dong, sini artiin. Kerja artiin, bagian lo cumi. Lagi nonton lawak dia. Artiin, artiin sini Daus. Terus artinya. Oh. Si gigi, si Giginya? Si gigi. Si gigi. Jatuh, jatuh. Oh, Artinya. giginya nancep di pala. Bukan. Terus apa? Coba, coba, coba. Coba, coba. Coba, coba. Udah, wen. Sono. SMS bisa nggak sih? Lu ribet lu ya. Jatuh. Oke. Itu yang gigi. Giginya? Gigi yang jatuh. Tidur, jatuh. Gigi jatuh, Jatuh. resepsi kebuka. Oh, stop. Gue tahu. Giginya bau pesing, katanya giginya bau pesing. Bukan. Ayo. Oh, pengen pipis, Baik. Oh, dia mau pipis. Oh. Eh, mau nerjemahin. Juga. Ya udah. Oki, Hah? lu miara tuyul Ki biar sukses. Bukan. Ah, Wendy. Kurang Barangan lo. ajar, masa teman saya dibilang tuyul. Habis, apa Perhatiin dong. Perhatiin, coba gue perhatiin dulu. Oh ya? Itu Udah, sering tuyul. ngegelantung di pohonan. Petai Cina, lo tau gak? Yang kecil-kecil. Ayo, silakan. Dek Magdalena berkomentar tentang pria-pria ganteng ini. Oke, saya pakai pantun boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Main mata sama si Oke. Satu kata, kamu memang oke. Balas. Balas. Balas, balas, Balas. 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 Bagus, bagus. Belum, belum, Itu udah nganga. belum. Eh, Emang dia tidur aja nganga. Main mata sama si Oke. Ah. Ini cowok bener-bener kayak toke. Jangan menghina gitu dong. Oke, kasihan dong. Hidupnya bukan cuma buat dihina. Ya gimana? Kurang ajar lo. Apa lo? Gigi lu udah nyampe sini nih. Nantangin dia. Orang dia ke rumah tetangganya, orang ngegentok pintu pakai tangan, dia pakai gigi dari rumah. Lanjut. Iya. Natali silakan lanjutkan. Tadi sudah berkomentar Nah, Madalena. terima kasih. Saya lanjutkan. Iya. Lu kayak lagi Natali pakai kampanye. gigi juga tuh di kepala tuh. Iya, benar lagi kampanye. Baju kita sama kuning-kuning. Jadi Jadi intinya ya, walaupun aku bukan komentator buat pelawak dan bukan seorang pelawak, tapi oke, lucu banget. Wey. Tunggu bentar. Oki, bentar. Mempelai. Oki takut. Cium datang nih. Ayo, sok. Kenapa emang kamu? Kalau dicium sama dia, geledek baru kebuka. Kalau ada geledek. Ayo, sok. Hei, Tega banget deh. Mempelai wanitanya belum siap. Gue Tunggu baru sebentar. kemarin sembuh. Ini grup memang oke, tapi kayaknya nggak kompak. Kenapa? Yang satu kurang gigi, yang satu lebih nggak disumbangin. Betul. Saling menutupi dong. Anu sih. Itu dia. Udah dari sononya. Tapi mereka kerjasamanya bagus. Boki, Kalau dia maaf Mas pengen- Mendy, Ah. saya jawab ya. Ya. Ini sebenarnya gigi aku. Oh, Kalau malam gua pinjemin, kalau siang aku yang pakai. Oh, iya. Loh, kenapa dia pakai gigi aku? Karena kalau di gigi dia, biasanya kalau hak nomor 5, gigi nomor 5. Ini hak nomor 4, gigi nomor 7, nomor aku. Gitu. Oh. Ngerti. Lu ngerti apa yang dia ngomongin? Hah? Lu ngerti emang diomongin? Ngerti aja biar cepat. Giginya aja nggak lengkap, gimana ngejawabnya? Hei, Sob, jangan berisik ini beras benih. Udah semua komentator kan? Opi Ya, gigi. oke. Opi kumis, maaf. Ya, opi kumis. Oke, ini yang bagus ditambahin sama giset depannya. Apa riset? Oke, gigi offset. Tapi terus terang nih buat oke, lu jarang lu ngelawak sampai gegerotak, jarang. Jarang lu. Orang ngelawak sampai gegerotak jarang. Jarang. Ini Jadi tahun begitu dia mau terkenal langsung mati itu dia. Iya, tuh. jadi gini, Nggak jadi ngetok. di tahun 2010, kalau insya Allah lo 2011 naik, 2012 gila kayaknya. Ayo, Ya, makanya langsung aja dukung Oke dengan cara ketik Bagus. PDT spasi Oke kirim ke 6288. Yang banyak Ya, bilang, ya, yang banyak. ya, ya. 1, 2, 3. Yang